Sí, sí, sí. En la boda del Cordero Eso nos vamos a directo le molesta a ellos. y luego nos iremos a la patria celestial, a morar con Jesucristo por toda la eternidad. Nos vamos a gozar, nos vamos a gozar, en la boda del Cordero nos vamos a gozar. Y luego nos iremos a la patria celestial, a morar con Jesucristo por toda la eternidad. Nos vamos a gozar, nos vamos a gozar, a la boda del Cordero nos vamos a gozar. Y luego nos iremos a la patria celestial, a morar con Jesucristo por toda la eternidad. Gloria a Dios. Pero va a ir a la iglesia que se ponga en pie, que todo el mundo mirando para allí, señale la casa de nuestra hermana Mariana. Santa nos despide y nosotros vamos con nuestras manos y vamos a orar por nuestra hermana Mariana allí en el Belén, en el cuarto de la barra. Mientras nosotros oramos, Santa nos despide. Así, iglesia, vamos de pie, vamos a mirar para allá, para allá. Dios, aleluya. Hermano, para que sea la voluntad de Dios, Gloria a levante Dios. esta cama. Bendito Señor, te Dios. adoramos, Dios, te adoramos. Bendito Dios. Mi alma te adora, Jesús. Alabado sea tu nombre, Padre bueno, Padre amado, Padre celestial, divino creador del cielo y la tierra, oh Dios Padre santo. En esta hora, Señor, yo te doy gracias porque tú eres grande y poderoso y por tu gran misericordia que tú has tenido con nosotros, Señor. Gracias, Señor, por permitir estar aquí, oh Dios, rindiéndote homenaje a ti, oh Dios, a tú que eres soberano Rey. Padre, mira a tu pueblo en esta hora, Señor, clamando, Dios, por tu sierva que está en ese cuarto, Señor. Tú conoces cada hueso, Señor, cada Señor, cada órgano de su cuerpo, Padre, esperando, Señor, si es tu voluntad, Señor, y te place, oh Dios, Padre celestial, que tú renuevas las fuerzas como las del águila, oh Dios, Padre celestial, en el nombre poderoso de Jesús, Señor. Este es un retiro Amén. de la iglesia, no del pastor ni mío, ni del comité, es de la iglesia y mañana lo esperamos a las 6.